Hello everybody. आज पनि म युनिट 12 कक्षा 8 को अंग्रेजी विषयको एक्सरसाइजेसहरु लिएर आइसकेको छु। युनिट 12 को आज हामी एक्सरसाइजहरु गर्ने छौं। See here unit 12 getting started. Look at the pictures. What do you think these people like, dislike or prefer? Talk to your friends भनेर यहाँ लेखिएको छ। ओके, यहाँनेर प्रत्येक व्यक्तिहरुले या पिक्चरमा भएका व्यक्तिहरुले के गरिरहेका छन् भन्ने हामीलाई प्रश्न गरिएको छ। कसलाई के मन परेको छ भन्ने कुरा यहाँनेर भनिएको छ क्वेशनमा। Let's go through the exercise now. फर्स्ट पिक्चरमा चाहिँ के छ त भन्दाखेरि the man in the first picture likes to sing songs. सम्भवतः यो मान्छे सिंगर हुनुपर्छ र सिंगरलाई गीत गाउन मन पर्छ भन्ने कुरा लेख्न सक्छौं हामीले। सेकेन्ड पिक्चरमा हामीले हेर्न सक्छौं एउटा व्यक्ति दौडिरहेको छ। The man in the second picture likes to take part in athletics. त एथलेटिक्सहरु जुन हुन्छन् है तिनीहरुले चाहिँ दौड्न मन पराउँछन्, त्यसैगरी अन्य खेलहरु खेल्न मन पराउँछन्। So the man in the second picture likes to take part in athletics. वा हामीले यहाँनेर take part in race पनि भन्न सक्छौं। त athletics could be the best one. So athletics हामीले लेख्न सक्छौं। नम्बर 3 मा छ हेर्दाखेरि हामीलाई डाक्टर वा नर्स जस्तो देखिन्छ। ओके, so we can say the lady in the third picture likes to treat sick people. अब यिनी नर्स भए पनि डाक्टर भए पनि इनलाई चाहिँ बिरामी मान्छेलाई चाहिँ ट्रिटमेन्ट गर्नको लागि मन पर्छ। ओके, सो हामीले त्यही अनुसारले यहाँ लेखेका छौं। नेक्स्टमा हेर्न सक्छौं एउटा मान्छे नाचिरहेको छ यहाँनेर। द म्यान इन द फोर्थ और लास्ट पिक्चर लाइक्स टु डान्स भनेर हामीले यसरी लेख्न सक्छौं। नाउ नेक्स्ट सी देयर रिडिङ 1. लुक एट द पिक्चर एन्ड एन्सर दिस क्वेशन्स। What do you think the man's hobby is? भनिएको छ यहाँनेर। ओके, सो यहाँनेर चाहिँ पिक्चरमा देखाइएको अनुसार चाहिँ यो मान्छेलाई चाहिँ के गर्न मन पर्छ भनेर लेखिएको छ। यो मान्छेलाई हामीले हेरेर चाहिँ भन्न सक्छौं है। I think the man's hobby is photography. यो मान्छेलाई चाहिँ पक्कै पनि फोटोग्राफी गर्न मन पर्छ होला, त्यसैले क्यामेरा लिएर फोटो खिचिरहेका छन् कुनै पनि जंगलको कुनै भ्यूमा भनौं। So this is about the photography. यो मान्छेलाई पक्कै पनि फोटोग्राफी मन पर्छ जस्तो लाग्छ। नम्बर 2 मा छ do you have a similar hobby? What is it? अब के तपाईलाई यो मान्छे जस्तै सिमिलर हबी तपाईको शौक रुचि छ भनेर सोधिराछ। So the answer is my hobby is singing. I love singing very much. त तपाईको कुनै पनि हबी हुन सक्छ, तपाईले त्यही अनुसारले लेख्न सक्नुहुन्छ। My hobby is dancing. I love dancing very much लेख्न सक्नुहुन्छ। त्यसैगरी बेग्ला बेग्लै मान्छेहरुको बेग्ला बेग्लै शौकहरु हुन सक्छन्, सो तपाईले त्यो गर्न सक्नुहुन्छ। त्यसपछि यहाँनेर नेपाल's bird man भनेर हामीलाई च्याप्टर दिएको छ है। यसमा चाहिँ हामीले विभिन्न किसिमका बर्ड्सका बारेमा कुराहरु पढ्न सक्छौं। ओके, इन द सेम वे यो च्याप्टर तपाईले आफै पनि पढ्न सक्नुहुन्छ। हामी चाहिँ अब च्याप्टरतिर नै जाउँ, एक्सरसाइजतिर जाउँ भनौं न। एक्सरसाइज पेज नम्बर 148 मा एक्सरसाइज ए मा चाहिँ के सोधेको छ भन्दाखेरि लर्न दिज वर्ड्स एन्ड कम्प्लिट द सेन्टेन्सेस विथ देम। हामीलाई केही यहाँनेर वर्ड्सहरु दिएका छन् र यही वर्ड्सहरु चाहिँ हामीले यसमा भर्नुपर्ने हुन्छ। सो मैले यहाँ भरिसकेको छु। यु क्यान सी हियर नेपाल इज नोन फर हर diversity of people, still there is harmony in them. B ma cha despite being successful, Krishna is an example of genteel lifestyle. Number C, the food was tasty. They enhanced the flavor of food items by adding natural herbs. In the same way, number D, she encouraged women to start formal mentoring programs in their companies. Number E, all the family members helped her in nurturing her newborn baby. यहाँ nurturing भनेको चाहिँ पालन पोषण गर्नु भनेर बुझ्नुपर्छ हामीले।
त्यसैगरी अब एक्सरसाइज बी मा हेर्न सक्छौं चुज द करेक्ट अल्टरनेटिभ्स टु फिल इन द ग्याप्स नम्बर ए मा हेरौं काजी दाई वाज अ फेमस बर्डर है हामीले यहाँनिर यो तीनटाबाट चुज गर्नुपर्ने हुन्छ सो बर्डर इज द करेक्ट आन्सर नाउ लेट्स सी द बी नम्बर Dash has earned his PhD. The writer Harisaran Nepali, Prasher N. Suwal. So the answer is Prasher N. Suwal, the third number. Okay, Prasher N. Suwal has earned his PhD. 3 number, or you can say C number. The writer became interested in becoming a birder. The third number is the correct answer while they were on the trip to Pokhara. The same way, number D, which of the following is a false statement? Number second is the correct answer. The writer never got the opportunity to work together with foreigners is the false statement, let's say. त्यसैगरी अब हामी अर्को एक्सरसाइजमा जानेछौँ. Let's see there. Page number 149. Okay, the next question, number E. Which of the following organizations did Kazi Dai not work for? तीनटा मध्येमा काजी दाइले कुन अर्गनाइजेसनमा काम गरेका छैनन् भन्ने कुरा छ IUCN, VCN र WWF. So the answer is WWF. Alright, now let's go to the answer these questions. Number A. What made Kazi Dai a friend of Prasher Narayan Shrestha? त्यसको आन्सर मैले ग्रीन कलरमा यहाँ लेखिसकेको छु. Okay, you can see there, Kazi and Prasher Narayan Suwal loved the wilderness, often exploring the jungles of Tarai together. This made Kazi Dai a friend of Prasher Narayan Suwal. यो चाहिँ हामीले लेख्न सक्छौं. This is the correct answer. In the same way, number B, see there, was the journey to Pokhara a memorable one for the writer? How can you say so? The answer is yes, the journey to Pokhara was a memorable one for the writer because they were hit by a heavy hailstorm. Moreover, Kazi Dai identified the lesser racquet-tailed drongo, a green magpie, and an Egyptian vulture. यहाँनिर दुईटा एन्ड भएको छ magpie यो एन्ड एउटा मात्रै हो है त एउटा मात्रै कन्सिडर गरौँ not the next one. All right, next number C, let's see there. Name the personality with whom the writer worked except Kazi Dai. The personalities with whom the writer worked except Kazi Dai are Karna Sakya and US President Jimmy Carter. Question number D, mention the areas BCN is working in at present. The areas where BCN is working is in nurturing a passion in hundreds of Nepali youth for bird documentation, photography, research and conservation. Question number E, who is the donor of the Lumbini Crane Sanctuary? The correct answer is the donor of the Lumbini Crane Sanctuary is the World Wildlife Fund Nepal in partnership with International Crane Foundation and Lumbini Development Trust. The last question, number F. Do you like Kazi Dai? Why? Yes, I like Kazi Dai because his passion for the study and preservation of Nepal's bird life has motivated many young naturalists. So here is the end of the question and answer. There are more question and answer. I think that there are more exercises from grammar as well. But I'm not going to do this right now. I need some comments from you. If you want the answers, then please do comment, do like the videos. Then I will definitely make more exercises for you. Thank you very much, everybody.